te dis que ça marche pas. Bougez pas, vous sortez du véhicule s'il vous plaît, tous les deux gentiment s'il vous plaît. Sortez gentiment du véhicule. Fais gaffe le taxi, fais gaffe. Sors du véhicule tout de suite. Sors du véhicule. Bouge pas, sortez du véhicule, bouge pas. Bien, c'est bon Nico, c'est bon. Sors du véhicule. Dépêche-toi. T'es ligoté là. Viens là. T'es ligoté, Viens ici. tu peux pas bouger. Mais je peux pas, je suis bloqué. Bah maintenant tu drops 500, c'est bon, elle était ligotée, tu drops 500. Tu drops 500, allez. Ok, bah débloque-moi avant et je te donne 500, s'il te plaît. Tu drops 500, t'as besoin d'être débloqué. Tu seras débloqué après, dépêche-toi. Attends, t'es pas encore ligoté. Vise de sol. C'est bon, elle a le recul aussi. Bon, tu veux pas donner les 500 ?